Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fetty Priska Melani sebagai ketua kelompok 2. Di sini saya mewakili dari kelompok saya untuk mewawancarai dengan Bapak yang Amain, tempat desa Dusta. Saya berterima kasih betul. Oleh karena anak-anak ini dapat mewawancarai saya. dan saya ini nama Amain. Umur tua 80 tahun. Wisata ini Saya yang punya. tidak ada akses-akses dari pemerintah. Tapi kalau ada akses pemerintah untuk membantu saya, dispot oleh anak-anak mahasiswa sekolah, saya ingin. A few moments later. baiklah, dengan pertanyaan pertama, bisa diceritakan tentang awal mulanya terbentuknya wisata ini? Bisa wisata Wisata ini berdirinya kalau yang dikelola. Model ini jadinya wisata itu sekitar tahun 2016 yang berkembang pesat sekitar 2020. Itu ada yang masuk dari Medan, dari Lampung, Jambi pernah masuk. Tetapi inilah yang mengajal bagi wisata ini, tempat-tempat wisata itu tidak seperti yang kita harapkan. Dan lagi wisata ini berdirinya suatu ini bukan direkayasa. bukan dibikin-bikin dengan alat berat lain. Ini alami betul. Wisata ini lebarnya berlokasi 11 hektar. Pertanyaan kedua, apa sejarah yang terbuat dari tempat air terjun ini? Sejarahnya ada nggak asal-usul? Ada. kira-kira tahun ini sudah lama deh, 1820 ada orang yang dari Ambon wisata ke Bengkulu jalan-jalan masuk Rimbo ketemu ini jadi orang dusun nggak berani mendekati beliau ini, semua adalah orang Ambon. Nah, jadi orang itu kan bikin pondok-pondok dengan daun di sini. Ini namanya Dikunjungi oleh masyarakat yang lain, jadi orang itu menghilang. Inilah namanya Curug ini, Curug Terambon. Nah, inilah asal usulnya. Asal usul Curug Terambon ini adalah orang Ambon berkunjung ke Bengkulu, jalan-jalan waktu 1820. Itulah ceritanya sampai sekarang dinamain Curug Terambon. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that? Baiklah, untuk pertanyaan terakhir, apa pesan Anda bagi desa lain yang ingin mengembangkan wisata berbasis kearifan lokal? Saya berharap betul dari mana aja, dari dusun mana saja yang ingin mengembangkan ini, saya 1x24 jam terbuka. Termasuknya anak-anak sekolah walaupun orang-orang yang sudah kuliah. Tolong ini dek, tolong ini. Ini kita punya, bukan saya punya, anak-anak sekolah yang punya. Ke depan tahun 2045 ini Indonesia emas. Apa kami dari kelompok 2 dan ini adalah hasil dokumentasi kami.